du bei hinnen doran? Titel ass net geännert. Maan ech elo, dat ass dee mannste Problem. Nee, kenn ech net. Violet Evergarden. Lo net Mike, please. Oder eher nach alles nohuelen. Bei hinne feelen am Fong just nach déi 3. Ben, weess du dann ongeféier wéi gutt si sinn? Dat ass erëm esou en däitsche Casual Clan, also kann erëm eng Sauerei gesinn, kann awer och ären Niveau sinn. Deen een heescht Hashtag 12 Punkte. Sche Pirates of Duisburg, dat seet genuch aus wéi seriö se dat Ganzt huelen. Mee deen dee blonde Louis do seet mer awer eppes, mee deen hu mer scho gespillt. Den däitschen. Feelen am Fong just nach hir 3. Alles klar. Ech gesinn dir sidd all down ne? Mhm. Ja. Mir warten am Fong just op hir Leit. Feelen ëmmer nach zwee. Naja, fir déi déi lo lescht Kéier net dobäi waren, ech fuere lo Vario. Okay, ech bleiwe bei mengen Dénger wéi ëmmer. Junge, wat huet e grad dobaussen héieren? Knuppen. Een hat héiere Knuppen dobaussen. Ne. Nö. Ass dat van eisen Donnerwieder ënnerwee? Nee. De Mëtte war esou Mini-Gewieder ënnerwee. Du seng Knuppen och fort war et schon. Awer dofir geschott wéi eng Sau. Ja, dat ass och bei mir laanscht komm. Haut schued de Buedem näischt. Mierkt ee wéi seriö déi et huelen, sou pünktlech wéi déi sinn. Ee vun hinne kënnt aus, wat ass dat do fir e Land? Ech si schlecht an der Geo. Mee déi mat de laangen Hoer. Fuck. Pirates of Duisburg an déi kënnt aus wat och ëmmer. Norwegen. Norwegen, hunn ech jo grad gesot. Wann ech mech net irren. Kanns och falsch Land aginn. Fuck, dat ass wierklech deen. Boy. Wa se um 20 op nach ëmmer net do sinn, da kënnt der einfach erausgoen. Soss da maan ech Mer sinn nach just am zu 7 dann. Bräichte mer nach een, da kënne mer e klengen Fake and Fair man. Hallo? Hallo. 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 Si hunn duerch de Campus Deeg bis 20 op, da kënnt aus dem Raum erausgoen, ass de Match och erëm giess. Okay. Dann äh, maache mer een, maache mer eng Lobby op, wou mer zu 7 da fuere, Free for all einfach. De Mike ass jo bei mir. Free for all? Nee, wéi wäert einfach mat 3v3 einfach, dass déi eng TL-Tech ranhalen, deen aneren Lux-Tech. Ja, dann, wéi gesot, da spillt dir dann zu 6, dat ass mir dann egal. Ech hat elo gemengt, datt ech do matmaachen herno. Free for Jo, all. well Free for all, dat mir sollen trotzdem awer e bëssen üben. Well Free for all, dat ass net wierklech üben, dat ass einfach esou, wéi wann s de giffs solo einfach Mario Kart online spillen. Können wir gucken. Falls sie danach kommen. 10 Minuten nach. Hast du nicht mit hinne geschrieben? Dann hätt et an den Chat gepost. Ah. Ech sinn eng kleng Minutt fort, sinn op mol Schiff einer ist wieder da. Sinn nach ëmmer keng 6, mol kucken wat en sech afale léisst gläich erëm. Jo. Okay. Ja kommen jetzt alle. Hm. Hm. Two and a half hours later. Spille mer nach zesumme kuerz eng Worldwide, loosse mer si nach e bësse waarden. Do ass mol Puki. Was dat da fir Mi? Gutt Fro. Naja, mir hunn dem Mick, mir hunn dem Ricky säi Mi. Also. Soll ech deen aneren huelen? Ja, das So eng Drohung, lol. Komm, iergendeng hëlt een sech einfach aus Langweil hëlt een sech de Burger Skin. Einfach gesäis du aus wéi e fucking Burger. Jo, d'Leit haten Langweil. Du sëtz do mam Standard Mi. Jo, well ech ze faul wor frësch ze man. Ech hunn esou oft scho frësch misse maachen, well all meng 3DS man esou freck gaange sinn. Well einfach d'Knäppecher net méi ginn oder de Bildschirm an zwee gaangen ass. Wat hues du mat deem gemaach? En ass an der Täsch ass de Schaf drop gefall. Has du e Schaf an denger Täsch? Nee. Ech hat e mat op d'Aarbecht a mir hu misse Scheef vun e Schief vun engem Raum an deen anere schleefen. Do ass mer de Schaf eng Kéier aus der Hand gerutscht, voll op den 3DS deen an der Täsch wor. Firwat hues du random den 3DS dobäi? Fro mech net. Ah, boy. Wou bleift Nee, da deen do ass de net do. leschten? Mee trotzdem, wien huet säin 3DS mat op d'Aarbecht? Wou ech an der Schoul wor an näischt ze dinn hat, jo. Aha. Do ass en. Äh, genuch sëtze gelass. An en ass net raus. Ah. An scho. Geet eindeuteg net séier genuch. Ech sëtzen hei schon an der zweeter Këscht Smarties. Oh, dat Frustiessen. Oh, ech ginn dono nach Kéisstécker iessen. Ech si just grad gelangweilt. Ah jo, deng Kéisstécker aus der Mikrowell. Mhm. Yummy. Geet definitiv méi séier wéi sech den Uewen ze kéieren. Ah, da kënnt ee fir zwee Sekonnen an de Raum a verpisst sech erëm. Ass 20, soll mer rausgoen? Sou, an déi lescht vun der zweeter. Gesäit sou aus wéi wann dat näischt gëtt méi. Hunn se näischt méi gesot? Do muss de Ben froen. Ech hunn net Kontakt mat hinne grad. Hm. Kuerz op de Klobus komm an de Schubs raus. Ah, dat ass en anere. Dat ass en aneren. Anscheinend. Wahrscheinlech Chemie gewiesselt. Upsa. Falsch Chemie. Okay, das. Okay, Erik, du bass irgendwie. Ja, ech weess. Ah, okay. wow. Sou wéi ëmmer, Stadion fir d'éischt. Okay. Good luck, have fun. Yep. Jo. Ähm, Lëtzebuerger? Nee, dat ass en Troll, Mann. Lëscht Kéier mengen ech hunn déi dat och gemaach. Ja, sorry. Ja. Mushrooms. Ja, einfach jiddwereen d'Mushrooms am Grapp hält. Shotgun. Jiddwereen wäert de Ball. Schmeiß eng Bomm op hier. Okay, dann huelen ech se mir kuerz. Fuck. Oh Gott, Bananen. Ne, Platzéierung, Leute? Äh, Sorry, Erik. Das Dritte. näischt, kann mir näischt. Danke. Echt. 11, ja. Ah, Ah, Bananas. Bananas grad. Bananas Schon grad. zweite. Komm, ich schon gesehen. Schnell Blue Shell, scheißen sie lo. Okay. Blue Shell. So, de leschten huet e Stär. Hm, sind Super Red Shells. Nice. Ech wëll Shotgun. Me too. Ja. Hä, vu wat sinn ech getraff ginn? What? Okay. Ech wollt mech grad scho freeën, dass e Lëtzebuerger Éischten ass. Ja, dat ass Trollert. Dat ass och hire beschte mengen ech, dee war och lescht Kéier éischte ginn. Ma wat huele mer elo? Nach eng Kéier Stadion. Okay. Ech zielen 11. Oder 12. Null. Wéi dat verspéit mat der Kroun optaucht. Ja, dat hat en DC. Dat gepusht am Ufank, dat ass brutal. Ech hunn Boo, däerf ech? Jo. Leute. Einfahren. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ech hunn e Boost, okay. Sowieso nicht. Nur hier. Ech hunn nach eng Kéier Bou. Kanns. Spät. Wien ass Zweeten? Géif nehmen. Ja, ech hun 3 Red Shells. War okay. Oder? Ja, mei Stär gouf down. Egal. 3, 4, 5, 6. Nice. Ah, ech kucken ëmmer op de Fändel. Confused mech déi ganze Zäit. Da eng drëtt Kéier. Ja, et ass hallefweegs even ausgaang. An dann, mer géif, je nodeem wéi mer dann oflafen, ännere mer. Ännere mer entweder op Flughafen oder op Wüst. Kommt so Raserei. Also wat elo? Normal am MK Stadion. Okay. Ob gut oder schlecht verleeft, huele mer entweder Wüst oder Flughafen. Ja. Aua. Steet Banannen op de Déieren? Oh, do fält de Maus an. Zum drëtten. Ja, sinn néngten. Jo. Ech hunn eng Blue Shell, schéissen se elo. Da kënns knapp är Richtung. Zum drëtten. Huet een e Boo Pass op vun. Bomm. Nein, von der Sache gesprungen. Das ist auch Boo. Das will anpassen. Mm. Ja, mee dat guer näischt. Wann déi dofir Strom zon. net gutt Ass éischter gelaf. schlecht gaang. War Mhm. Wüst, ne? Yep. Mhm. Mee wieso krute si just hir Stadien? Hm. Ähm, Tim? Hm? Wüst. Ah, das ist noch iwwer. Fuck. Bin ech direkt hei ugemotzt. Ah, sorry, dann. Oliver hat anscheinend erëm Bock op Stadion. Ja, mécht näischt aus, dass wir hier Streck zurückkommen. Dat ass awer komesch, dass ech momentan nees nëmmen hir komm. Mee bon, et sinn 12 Strecken. Dat huet domat näischt ze dinn. Ja, ech weess. Ween ass éischten? Si. Oh, ech hu Bu op 10. Ass ok. Vu mir aus kanns Ja, du et man. Ok. Triple Greens op 4. Ah, si erofgeschoss ginn. An d'Liicht zeréck gesat. Ech Zäit ze sterben. Ech hat e Schock. Nach net. Ech hunn e Blue. Der timed et of. Okay. Soll ech Ja. den éischten erofschocken dann, ne? Dat ass den Ech Erofschocks, hunn och genau. nach e Stär. Ech hunn och nach e Stär. Äh, Timed et of, dowéinst der. Waart awer um Schock, waart nach kuerz um Schock. Beim leschten, wann ee beim leschte erofleet, dann schocken ech déi erof. Ok, also ech fänke lo gläich un ze fléien. Ja, Ech sinn an der time, Loft, time et ech sinn an der einfach. Loft, ech sinn an der Loft, 3, ech sinn nëmmen an der 2, Loft. 1. Ech steet och an der Loft. Okay. Alles gutt. So, ech hunn et net héieren. Ech hunn och getimed. Hm. Enke Wüst. Mhm. Wüste des Grauens. Kommst auf jeder Weg. Stream leeft jo, gell? Mhm. Nice. Ech muss just nach eng Kéier no checken dann bei der éischter Course, well ech hu vergiess dovunner Screenshot ze man. Wien ass éischten? Also ech sinn elo éischten. Ech hunn iwwerholl. Ech hunn iwwerholl, kanns de schéissen. Sag awer Brems. Ass also Bremsgang déi Sau do. Hat ee vun eis do getraff, he? Ne. Schon Red Shells? Ah, ist den Oh, rip. Rip. Kann ech Bu notzen? Nach net. Vu mir aus schon. Vu mir aus och. So, wann ech kann. Jop, lo. Ech hu Blue, kënnt. Ech hu Boo, 10. Kann ech. Ja, si och nach da. Okay. The fuck ass dat? Wat knallt et bei mir? What the fuck? Iergend e Spacko benotzt do. Ja, dat ass bei mir. Also, keng Ahnung, sorry. Ech war grad näischt. Ech kann meng Fënster nach net zouman. Okay. Hä, wéi ee Mongo benotzt do fucking. Okay, waart, ech man meng Fënster mol zou. Ee Moment. Freedefeier. Gëtt näischt ze feieren. Ja. GBA ass Marios Piste. Mhm. Okay, wat huele mer? GBA. Okay. Mario Piste. Okay, Fënster ass zou. Ass Feierwierk. Ja, fir war ëmmer. Oh, oh fuck. Ah, ech hunn den éischten ofgeschoss krut. No, fuck. Nice Snipes hier. Bei mir huet et. Hey. Äh, bei mir, ja, dann, bei mir sind dann nur normal weitergefuhr. Jo, bei mir ass en och normal weidergefuer, obwuel en sech gedréint huet. Wat si sou schnell, déi Bousen. Ech weess net, wann ënnerwee sinn, ob ech schon. Ass sou lecker. Hä? Hä? Ech war nieft him, hie kritt mech mat enger Banann. Was ist dat fir en domme Schäiss? Merci Mario Kart. Fuck man, ich, ich hab's nicht. Da ass den Däitsche gaang, he? Bei mir huet sech schon gedréit gehat. Versteet een net. Upp. Oh Pingu, du hues mech um Enn, oder iergendeen huet mech mat engem Nee, ech hunn Panzer e Preis fortgeworf. getraff gehat, well hien huet sech gedréit. Ah ok. Boah, dat, dat, déi Ronn war mega komesch. Also ech hat op mannst 3 komesch Lags, wou ee getraff gouf oder och net. Boah, hier ass Piste, oder? Ja. Bei mir huet Puka ass Puka ëmgedréint an sinn ech herno dech ëmdréinen. Mm ech war et net. Ech war et. Also ech gouf fortgedréckt. Wien huet déi Gréng gréng grad gebackspammt? Ech hunn e bloe Bam. Komm schon. Ja. Ech hoffe du kriss den éischten Item. Guck mal, Schwäin. Pass op, de Lëtzebuerger do huet Red Chance. Nee, ich huet mech net. Momentan zweeten. Ah, das sind. Schon getroffen. Knuppen Weg Ja, ich krieg schon. Ech hunn de Blëtz fonnt. Dee ass sou. Ech hunn en Schock drauf. Ah. Boah, ech hat ech krut grad vu. War dat elo däi Blëtz, Ricky? Nee, nee. Ah, okay. Also. Ech hat nei gehaen. Ech hunn nach eng Blue. Merci. Déi ass sou am Slalom gefuer, direkt widder dech. Kugelwilli op d'Säit. Kugelwilli. Holy fuck. Oh, ech kéint komplett katzen déi lescht 2 Matcher. Nëmmen Items. Strecken. Cheeseland. Koper Großstadtfieber am Partystraße. Cheeseland. Cheeseland. Komm, da geh mal Cheeseland. Cheese mal around. Cheese. Cheese. Putain! Lol, déi Red Shell huet och getraff an dat feelt riicht. Schock. Nee, brauch ich net. Ech hu ech hu grad Golden Mushroom. Ja, ech ma ech hun och grad déi vill Schock grad. Siehst du. An äh, der letzte Dodge ist ënnerwee. Schauen, dann hol wa äh, mat einfach dass er dodge ist. Ech hu lo en e Stär, ech hun elo en Dodge. Okay, huet nach een eegen Oh nee. Mhm. Mhm. Op der Schanz, op der. Okay, wéini solle mer man? Ech soen 3, 2. Nee, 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 si hunn nach een, si hunn nach een. Ja. Ah, ja, ja. Ja, okay, stimmt. Okay, 3, 2, 1, what the Wat? fuck, dat war net mäin. Putain, ech hat mäi Bam. Pilz an eng Millisekonn méi fréi ähm, en Stär. Ech hat och Ah, mäi Stär ach. grad ofgewaart. Lo ginn ech erëm aachten oder sou, oder leschten. Éischter Ech leschten. den éischte ginn. Lol. Nice. Huet de Schock der grad den Aarsch gerett. Ja, ech war bu ënnerwee. An du krut ech nach e Stär nach geklaut. Boah, wéi unlucky. Nëmmen eng Sekonn, dann hätt ech mäin agesat. Dat war Hätt sou mer allgemeng scheiße. besser. Et war nach eng, eng hallef Sekonn, ech hätt mäi Stär gemaach, dat ass sou domm. Ah, okay, an elo? Als Wüstenmaps hu mer duerch. Da ass eng Wüst do. Nee, wann ech geet. Nee, ech stinn dat net un. Dach, huel mer einfach Mario Kart Stadion. Ah, stimmt, déi ass guer net erukomm. Si wëlle jo de Wipfelweg. Ja. Nice. Ah, dann een Connect vun Och him. come on, net schon nees! Wat? Et huet nach ee vun hinnen en DC elo gehat. Presse Also. soll mir en Opnahm hier. Jo, mee ech hu vergiess Screenshots ze man bei aller Course. Dat heescht ech muss Jo. alles nach eng Kéier duerchchecken. Full Shortcut. Den éischten. Bin op Double Boxen. What? Wow. Was denn? Nee, Shortcut. Oh nee. Oh, die Queen. Oh mein Gott. Oh, das ist noch eine Queen, aber wie? Ech hu Boo, soll ich man? Ja, genau. Ja, Direkt so. Bumerang gehen einfach durch. Wow. Ja, ich Äh, äh, wer hat das Zelo getroffen? Ich hab nicht gekillt. Vun engem Bumerang. Ja, nee, bei mir hat alles erst die WSG getroffen gießen. Lol. An nach engem hannendrun. Wen ass? An nach eng hannendrun. Oh, geil. Oppassen, ongeil könnt. Ech hu guer kee Schutz. Oh, wow. Ja, es ist nur den Mod ins Ziel gezogen gehen. An der Kéier. Oh, ein E-Schwung Ja, op die Ziel. Ja. Ech hunn Banana lénks gesat. Nice. Ja, echt gut. Ech war drëtten. Ranz. Seit Ech kënnt eng Red Shell Truck sechsen. Oh, kann da net sinn. Gelooss ginn eis Maps aus. Äh, hu just nach zwou um Fong. Großstadtfieber, Partystraße. Huele mer Großstadtfieber. Mhm. Mhm. Ja. Si souwisou net méi vill kosten. Team. Nice. Schon erzählt. Wo ist die Red Shadow gekommen? Vun dem Video geet aus. Wow. So ist ja so schnell Thema gekommen. Net bis net do hannen. Beim Blumm. Eng Hupe. Ah, wie warst du fréier dran? Wow, wat? Schnell Bomm. Ah, das wird zu risky. Hammer voll gefühlt, weiß nicht. What? Okay. Hit. Hit me. Oh wow. Sorry. Wie vielleicht mal ein Bild umgeschmissen gehen. Rip me, déi Bomm déi no hanne gesat gouf huet mech voll erwëscht. Ja, gesinn. Ka sinn dass dat, war dat an der Kéier do? Um Enn vun der Kéier. Ka sinn dass dat meng war, ech wollt se nëmme lass gi fir dass ech Items kréien, sorry. Häss einfach no lénks misse rausschmäissen. Awer ech hunn, hat meng zimmlech fréi awer geheit. Boah, keng Ahnung, sorry. Ok, an elo? Schreiben Cooper Großstadtfieber. Ja, natierlech. Wéi vill Coursse sinn et nach? Nach zwou. Nach déi heiten an déi nächst. Okay. Mee wéi kann deen een einfach sou krass vir sinn ëm de Schwuer? Ok, mir klappen eis quasi déi ganz Zäit op d'Baken. Hm? Wéi kann ech erëm 106 Punkten un Idiot? Ja, quasi nëmmen Éischte ginn. Ja, bis eng Course sinn ech um 6. 144 Punkten ass de Maximum wat ee Spiller ka kréien. Da weess de wéi seng Plazéierung waren. Ech mengen ass just eng Kéier net sou gutt plazéiert gewiescht. Ja, disconnect hat. Mhm. An eng Kéier wou ech him näischt méi als Ah, sorry Tim, Mann. Genuch geschwätzt. Wien gewinnt dës Course? setzen. Okay, so was getroffen. Aua. Wow, du bass mer voll drop gefuer. Ech gouf net erwëscht. Jo wéi, du has der meng Red fort. Nee nee, déi hues fortgeschmass bei mär. Déi ass no vir Ja, geflunn. wouhinner? Einfach ass no vir geflunn. Déi ass laanscht laanscht den een Däitsche gefuer an direkt weider bei den nächsten. Oh geil. Blue Shell. Oppasse Kugelwilli. Kann ich Bohr setzen? Ja. Jo. Du hues meng geklaut, den Triple Mush. Ja, ech 6 Shrooms. Oh lol, do sinn ech och nach ni erofgekommen. Ech hu Kugelwilli opgepasst. Ja, jo. Wow. Kugelwilli. Ech si vun engem Kugelwilli getraff ginn. Ja, Vu dat weng war ech. vun iech, mee keng Ahnung vu weem vun iech se getraff huet. Yep. Lescht Streck, Partystraße. Fun, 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 fun. Fun, fun, fun. Oder wëllt der léiwer BB Park? Nee. Mir hätten nur nach Discodrom. Party oder Variopfahrt. Wär och nach dra gewiescht. Mee Partystraße wier mer elo Dann léiwer. huele mer Sorbetland. Sorbetland. Nicht geht über Regenbogen Boulevard. So seriously. Dat ass eng schéin Streck. Jiddweree weess, dass et eng schéi Streck ass. Si war schéin. Bis se se ëmgeännert hunn. Genau. Ja, Design ass dann nach déck schéin. Mee vill ze vill kuerz. Eben. Jo, nees déi op déi 3 Ronne maachen. Ok, da gëtt nees gesot, se ass vill ze laang. Zwou Ronnen, woah. Jo, eben, da wär jidderee glécklech. Jo, zwou Ronnen, dann ass et gutt gewiescht. Oder siwe Ronne, Babypark, uh. Yay. Hype. Ah. Shortcut. Ah, ech scho vill ze fréi. Okay. Ech froe mech jo, was méi Mensch dat Ech hat Driftbotte gedréckt gehat. Fake. Oh, sorry. Dee war wierklech Nee, schlecht. dat war de Faker. Si hunn eng blo Schell. War se mat zweeten Team? Nee, nee, ech si siwenten. Nach ass nach Schicksal. Mir Also sinn mir hunn zimmlech 3, weit 4, vir. 5. Ja. Net schlecht. Zweeten? Schöne Shortcut. So. Huet him getroffen. Mhm. Blueschell kënnt oppassen. Geil. Dat gëtt lecker. Hunn äh, Brestorn. Äh, hat schon Oh, blocken ech können. kréien natierlech déi Blueschell. Wat getan, ne? Alles easy. Ah, RIP. So, ne, Shortcut. Ech krut mäi Schroom nach geklaut a sinn nach Zweete ginn. Ech Véierte ginn. Hey Ricky, bass du Ninja? Hä? Nee. Koum einfach guer näischt vun där op eemol sou eng héich Plazéierung. Vu mir ass och bäi näischt komm, ech sinn op eemol op éischt Plaz komm. Jo, et koum zum Schluss. So. Wéi nach eppes soen zum Schluss bevir ech ausmaan? Splatoon ass dat geilst Spill am Liewen. GG. GG's. 7 Items. 3, 2, 1, ciao ciao.